kui meil on olemas mingid lisaistumis vahendid, see on täis puutud istumispadi, verevarustusel on selline hea selline mumuline pind, võib ka täiendavalt parandada. Mis on nende eesmärk, kui me paneme nad tooli peale? Siis nad on eelkõige mõeldud istumiseks niimoodi, et me ei toe, meil ei ole selg toestatud. Kui ma nüüd istun selle padja peal, ta sunnib mind istuma sirges asendus, ehk siis mu lülisambalt läheb koormus otse alla, nii kui ma asendit muudan, lähen kuugi vajun viltu lösakile, siis ma pean palju rohkem jõudu kehaga rakendama asendi säilitamiseks, ehk mul ei ole mugav. Ja ta sunnib meid nii-öelda iseenesest õiget asendit võtma. Aga see on väsitav algul kehale. Ehk siis terve päev selles asendis tööd teha sellise istumispadjaga või teraapiapalliga ei ole alati kõige mõistlikum. Kui me just rääkisime ennem istumispatjadest, jah, on olemas teraapiapallid. Neid saab rohkem täis puuda, vähem täis puuda, aga jälle see sama nüüds nagu need istumispatjadegagi, et meie keha on sunnitud olema õiges asendis. Kui teraapiapalliga veel on toolil seljatugi, sa saad kuidagi moodi veel lõsakile visata ennast, aga on kehal ebamugav, siis praegu selle teraapiapalliga ma ei hakka väga demonstreerima, mis juhtub, kui ma lõsakile lähen, aga kui ma juba natuke praegu kallutan, on näha, et mina kaotan ka tasakaalu ja läheb elu väga ebamugavaks, kui ma peaksid nüüd veel hiirega tööd tegema. Nii. Aga isenesest lauakõrgus, praegu ma peaksin veel oma selle konkreetse teraapiapalliga panema loomulikult allapoole, et oleks küünarnukkide kõrgus õige. Aga keha hoiab isenesest otse. Sirge. Sest nii kui ma hakkan ära vajuma, tekib ebamugavustunne. See on nende istumispatjade, teraapiapallide põhiline point, et nad sunnivad meid olema mugavamas, mitte mugavamas, aga ergonoomiliselt õigemas asendis. Kui meil ei ole spetsiaalseid jalatugesid, et panna jalad tooli ja laua nii-öelda koos mõjus mugavamasse asendisse, saab ka näiteks kasutada teraapiapalle. Me paneme nad omal põrandale. Jalad sinna peale. Loomulikult siis mul peaks see tool natukene kõrgemal olema, aga saab kasutada ka sellisele otstabele. Võibolla mingit karpi. On olemas spetsiaalselt reguleeritava nurgaga jalatoed, et kõik sellised vahendid on võimalik omale ka hankida, teha elu mugavamaks, aga alati ei pea midagi erilist kohe ostma hakkama. Kui meil on mingisugune tavatool, kus ei ole võimalik kõrgust muuta, vahest on ka seljatoed ebamugavad. Seal muidugi on asendi reguleerimine keerulisem, kus üles see tool isegi on isegi selg, alaselg päris hästi toestatud ja oleks isegi suhteliselt mugav tööd teha. Aga on olemas erinevad seljatoed, mida on võimalik panna siis näiteks alaselja toestamiseks, et ei peaks olema kusagil ebamugavas asendis. Nende reeglina paigaldamine on suhteliselt lihtne. Mõnel on siin kummid, erinevad siis kinnituse viisid. Ja kui esialgu meil ei olnud alaselja tuge, panime, on ta õige koha peal. Me saame oma elu teha märgatavalt jälle mugavamaks ja ergonoomilisemaks. Keha väsib sellisel juhul märgatavalt vähe. Istudes tavapärase puutooli peal, jälle, mul on siin endal õnneks suhteliselt mugavad toolid, aga natukene ma näiteks selle konkreetse tooliga tunnen, et kui ma nüüd selja panen ilusti vastu seda tooli selja tuge, siis ma tunnen, et natukene ta surub mind sellise nagu küürus kõverasse asendisse. Aga sellisel puhul aitab jälle päris hästi sellise lisa selja tugi nimme piirkonnale. Vastavalt sellel, kas mul on nõgusam, vähem nõgus selg, ma panen ta õigesse kohta ja mul on jälle mugav tööd teha. Ei pea olema spetsiaalselt
tooli selleks ilmtingimata soetatud on ju. Et on võimalik lihtsate vahenditega elu palju paremaks teha ja vähem väsitavaks omal töökeskkond. Samamoodi ka kodukontoris. Et selleks võib kasutada ka lihtsalt mingisugust diivanipatt ja võib-olla jah, ta ei ole nii mugav. See on sukkene, no ütleme siis mingi mälu vahuga tõenäoliselt padi, mis siis nagu paremini toestab, nagu on ka osad ergonoomilised padjad analoogset ja madratsid tehtud. Et jah, on võib-olla sellisega mugavam, aga ka tavaline padil võib siuksuses olukorras väga hästi lahenduseks olla.